le chant de Vishnu. Ami, que cherches-tu? Tes yeux sont pleins de songes. Près de ce lac peuplé de cygnes, viens t'asseoir. Pour éteindre l'ardeur du rêve où tu te plonges, viens, laisse-toi revivre au frais baiser du soir. Oh, la paisible nuit, l'air léger qu'on respire, pénètre la pensée et parfume le sang. Un cygne endormi passe, et l'on vit ce sourire, les lotus d'or du ciel et ceux du calme étang. Ne me crains pas, je suis armé de fleurs vermeilles, j'ai pour drapeau la lune, et je porte à mon cou les Védas parsemés d'immortelles abeilles. Viens à moi dans ton cœur, écoute bien Vishnu. Je possède l'amour des vierges et des veuves, tout même, car je suis avril parmi les mois. Dans les fleurs le lotus, le Gange entre les fleuves. Ô mon fils, je suis le rire dans la voix. Je trouve mon bonheur dans le salut des êtres. Je renais d'âge en âge, alors que la vertu abandonne les rois et faiblit dans les prêtres. Invisible et présent, je parle. M'entends-tu? L'univers, en un jour d'affreuse violence, fut près de s'effondrer. Moi, sanglier géant, j'ai soulevé la terre au bout de mes défenses, et seul, je la remis au cœur de l'océan. Fidèle à mon devoir, soumis aux destinées, je fus le doux Rama. Dans les rues de forêt, j'ai vécu saintement pendant 14 années. Je perçai les démons d'inévitables traits. Je fus Krishna, vêtu d'or et de fine soie. J'imposais sans fureur mes justes volontés. J'écrasais les serpents, la terre était en joie, et ma flûte entraînait les animaux domptés. Lorsque je danse, ami, pour le salut du monde, l'air est pris de vertige. Avec ravissement, le sol frémit. Au loin chante la mer profonde, et mes cheveux tressés frappent le firmament. Cymbales d'or, tambours joyeux, conques fleuris, me proclament vainqueur. Puis le repos me plaît, et, caressant des yeux les célestes prairies, je me laisse bercer par des vagues de lait. Si tu veux partager ma quiétude, écoute, car tout n'est que vapeur, lueur trouble et vain bruit. Pour l'esprit égaré, pour l'âme en proie au doute, aveugle sans bâton qu'un aveugle conduit. L'être ailé sortira de l'humble chrysalide, mais non pas sans avoir patiemment lutté. Viens à moi, mets le pied sur mon discours solide, pont merveilleux qui mène à l'immortalité. Tu n'es point de ceux-là qui méprisent leur âme. Pécheur, un franc aveu te lavera du blâme. Tes lèvres et ton cœur sont purs de trahison. Mais comme les fourmis accroissent leur maison, il te faut chaque jour augmenter ta justice. Lorsqu'on enterre un mort, bien que l'air retentisse, des plaintes de la flûte et de lugubres voix, on laisse enfin le corps comme un morceau de bois. Chacun se retire en détournant la tête. Plus d'amis, plus d'enfants, plus de femmes. Inquiète, l'âme cherche autour d'elle et pleure dans la nuit. Mais si tu fis le bien, la justice te suit. N'afflige aucun vivant, que, toujours honoré, la femme, épouse ou mère, amie, te soit sacrée. Ne t'enorgueillis pas d'un devoir accompli. N'en parle point, qu'ils sont emportés par l'oubli. Fuis le jeu, sois vaillant comme ceux de ta race, que l'homme désarmé devant toi trouve grâce. Garde-toi de tremper tes flèches de poison. Tu sais qu'il ne faut pas maltraiter sans raison l'âne ou le bœuf, l'oiseau, l'insecte, le reptile,
ni l'herbe des chemins perdus, l'herbe inutile. Ben, il ne suffit point de s'abstenir du mal. Aime tes ennemis. Le suave sandal ne parfume-t-il pas l'âche qui le blesse? Et quand tu seras bon, juste, plein de noblesse, la porte du soleil te livrera les cieux. L'eau sainte du bonheur humectera tes yeux, et Brahma, qui sourit par ses 4 visages, t'accueillera parmi les héros et les sages. Je te révélerai des secrets plus divins. Tu te repens encore de simulacres vains. Si tu n'es plus en proie aux ténèbres cruelles, la vérité n'a pas réjoui tes prunelles. Es-tu roi dans la ville aux 9 portes? Ce corps, source de tant de maux, de honte et de remords? Peux-tu voir la beauté des femmes d'un cœur ferme? Ah, comme la matrice enveloppe le germe, la fureur de l'amour étreint le monde entier. Mais fuyons, je connais un sublime sentier. L'illusion des sens t'enlace et te submerge. La divine Maya, féconde et toujours vierge, par sa magie enchante et torture le cœur. C'est la danse effrénée, un vertigineux cœur, un tumulte, des cris, des parfums et des flammes. Mais pense à la profonde identité des âmes. Sous cette multitude éparse, cherche Dieu. À travers la fumée, entend rire le feu, pur, immuable, et tel qu'à l'aurore première, sous les riches couleurs retrouve la lumière. Recompose en un corps unique et radieux les membres déchirés qui saignent sous tes yeux. Quand tu te connaîtras comme âme universelle, le foyer dont tu n'es qu'une pâle étincelle t'absorbera. Ton cœur ne pourra plus changer. Le moi, plein de désir, qui seul fut l'étranger, ne t'empêchera plus de descendre en ton être. Tu seras affranchi de la douleur de naître, au-dessus de la vie délivré du ciel. Un repos ineffable, entier, perpétuel, plus même ce bonheur qu'avec fatigue on traîne, car une chaîne d'or est toujours une chaîne. Contemple du même œil les morts et les vivants, un cœur pacifié, lampe à l'abri des vents, ne vacille jamais et brûle avec mesure. Sois pour l'âme suprême une demeure sûre, dédaigne l'espérance et chasse les regrets. Répète en souriant, tu n'es pas, disparaît, au léger tourbillon des 1000 phénomènes. Et n'étant plus troublé par les fièvres humaines, inébranlable en Dieu, calme et fort, tu verras la nature s'enfuir en agitant ses bras, ainsi qu'une danseuse, exquisément parée, salut se retire après s'être montrée. Que le ciel de Brahma, mon fils, le ciel en fleurs, ne vienne plus hanter ta mémoire. Malheur à celui qui soupire après la récompense, mirage qui s'efface et meurt dès qu'on y pense. Même devant la joie et la splendeur des dieux, souviens-toi que Maya rit de tes faibles yeux. Car le principe mâle est un, lui seul existe, et, tandis que l'excès des voluptés attriste, lui seul est le profond sommeil, le frais gazon, la source d'ambroisie et le miel sans poison. Travaille, mange et bois, fais la guerre, médite, mais toujours pense à Dieu. L'œuvre n'est pas maudite. Si tu n'es pas lié par l'œuvre et le péché, ne souillera pas plus un esprit détaché de la vaine apparence, antique et toujours neuve, que l'eau ne peut ternir les nymphéas du fleuve. Mais quand même, le corps décharné, tu vivrais du parfum de la terre et du chant des forêts.
quand tu sacrifierais des millions de bêtes, à toi seul surpassant les rois et les ascètes. S'il te reste un désir, si tu formes un vœu, tu ne peux pas t'unir à l'être de ton Dieu. Que la science, ami, te serve d'eau lustrale. Comprends, tu seras pur. Une ardente spirale monte en cercle de plus en plus éblouissant, de la pierre insensible aux dieux nourris d'encens. Brahma, Vishnu, Siva resplendissent au fait de l'univers joyeux comme une immense fête. Brahma, Père du monde, engendrera sans fin. Je suis la vie en tous, l'âme, l'éclair divin. Puis la mort les attend. Siva devient leur maître. C'est lui qui les replonge à la source de l'être. Eh bien, l'air qui frémit, les plantes et les eaux, la race étincelante et libre des oiseaux. Le cheval plus rapide en ses galops sauvages que le vent déchaîné parmi de noirs nuages. Le rugueux éléphant, pareil au rocher brute, si beau lorsqu'il distille une sueur de rute. Les singes dans leur bois plein de miel et de baume, les démons de la nuit, les lutins, les fantômes. Les brahmanes sacrés comme les villes sous drap, les célestes danseurs, les sveltes apsaras, les 7 langues d'Agni, le soleil qui s'élance sur la mer sans écueil, des cieux pleins de silence. Indra même, les dieux qui peuplent son palais, tous ces êtres ne sont que de lointains reflets, celui que ne peut atteindre nul blasphème, l'universel esprit existant par lui-même. Brahma qui, dans sa veille ardente, à large flot, épanche incessamment des âmes sans repos, et qui, par son sommeil, éteint les créatures. Siva, le maigre ascète affamé de torture, qui pour seule guirlande a des crânes humains, lui qu'on n'apaise pas en se tordant les mains. Et moi qui sur la vie aux grâces éternelles repose, en souriant, mes songeuses prunelles, semblables à la fleur dont le calice est bleu, nous sommes 3 aspects sublimes d'un seul Dieu. L'appeler Bhagavat n'est point un sacrilège. D'autres l'ont nommé Brahm, le bien, la loi, que sais-je. Prononcer tous ces mots, ce n'est qu'agiter l'air. Tu peux crier 10 ans comme un aigle de mer, en répétant les noms bénis dont on le nomme, mais son essence échappe aux paroles de l'homme. Les poètes, vaillants et saints qui l'ont chanté, durent cruellement rompre son unité. Qui pense le connaître à tout jamais l'ignore. Sa grandeur m'épouvante, et ce n'est rien encore, de vénérer en lui le moyen et le but, et tout ce qui sera comme tout ce qui fut. Sans se confondre avec aucune autre existence, partout il est présent, lui, l'unique substance. Il se prodigue à tous sans être partagé. Il ressemble au soleil qui n'a jamais changé, et qui ne s'émeut pas lorsqu'il rit aux 3 mondes, de voir ses beaux rayons déformés par les ondes. Mais, dis-tu, fallait-il que le pur Bhagavat, sortant de son repos magnifique, rêvât cet univers peuplé d'impalpables chimères, et ta bouche retient des paroles amères? Ô mon fils, s'il daigna se répandre au dehors, s'il voulut respirer en d'innombrables corps, c'est afin qu'enrichi de divines souffrances, le sage, sous le flot changeant des apparences, aperçoive son Dieu dans un transport de foi et rentre au sein de l'être en bénissant la loi.
si je cache le vrai sous un voile d'image. Souris et comprends-moi. Sache par quel hommage Brahma, Vishnu, Shiva, l'auguste Trimurti honore l'unité d'où le monde est sorti. Que mon être soit double et que tout s'accomplisse. Dit Bhagavat, ce fut le premier sacrifice. Il s'était vu lui-même, et de sa vision naquit Maya, l'ardente et vaine illusion. Bientôt, ne sachant rien de ses œuvres futures, Brahma, le vénérable aïeul des créatures, s'élança d'un œuf d'or, premier fruit de Maya. Après une stupeur d'un siècle, il bégaya. Être des êtres, viens en aide à ma détresse. Et Dieu se découvrit à lui. Plein d'allégresse, Brahma put contempler 1000 germes divers, puis il développa lentement l'univers. Mais il osa vanter son œuvre, et pour ce crime, un jour, pris de vertige, il roula dans l'abîme. Là, comme il implorait l'éternelle pitié, je suis celui par qui l'orgueil est châtié. Dis une voix terrible. Incarne-toi. Mérite que toute vérité par toi seul soit écrite. Nourri d'air et de fruits, sois cruel par ton corps. Médite sans relâche, amasse des trésors. Et, pour purifier l'homme de ses blasphèmes, donne-lui les yadais d'immenses poèmes. Alors, bien que son noble empire lui soit cher, le radieux Brahma se revêtit de chair. Shiva, repu de sang, cherche la solitude. Des vampires affreux forment sa cour. Dieu rude, il frappe sans merci pour les moindres péchés. Il préfère au parfum la cendre des bûchers. Ces beaux jardins fleuris, ce sont les cimetières. Il prie agenouillé pendant des nuits entières sur les arbres sommets du Saint Himalaya. Car, redoutant toujours les pièges de Maya, il veut, comme le tigre étendu sur sa proie, dans l'amour de son Dieu trouver toute sa joie. Moi, j'offre chaque jour au maître du destin 1 millier de lotus frais cueillis du matin. Une fois j'en laissai tomber de ma corbeille, un seul, qu'en murmurant vint frôler une abeille. Pouvais-je le mêler aux autres sans péché? Pour que pas une fleur ne manquât, j'arrachai mon œil gauche, brillant comme un lotus du Gange. Brahma reçut ma corbeille et sourit de rechange. Ah, tu frémis, ton cœur va défaillir. Tu crains que l'humble adorateur de ses pieds souverains ne soit brutalement chassé de sa présence. Mais sa mansuétude égale sa puissance. Celui qui sert les dieux par les dieux est béni. Et Brahm t'apparaîtra, comme autrefois Agni, montrait sa rouge aigrette à l'appel des ancêtres. Amis, tous les chemins vont à l'être des êtres, comme toutes les eaux descendent à la mer. Approche donc, ici, point de mépris amer. L'être ineffable en qui la vie est enfermée n'est pas capricieux comme une femme aimée. Il n'exigera point de merveilleux cadeaux. Offre une fleur des bois, une feuille, un peu d'eau. Marche avec confiance à l'union mystique. Que ton cœur, désormais, soit le feu domestique. Ô mon fils, et ton corps l'inviolable autel, où descendra parfois le convive immortel. Tes adorations, une fraîche guirlande. Ton âme entière, un hymne, et ta vie, une offrande. Mais plus d'astres au ciel, le beau lac endormi murmure, l'air frissonne et l'Orient rougeoie. Exaltons, par un chant de triomphe et de joie, le trésor, le soutien, le refuge, l'ami. Je ne t'enseigne plus de subtiles doctrines, c'est mon cœur qui déborde.
Ô Brahme, vivante loi, toi seul tu te connais, la vérité c'est toi, la science est le souffle ardent de tes narines. Mes yeux t'ont vu passer comme un terrible éclair, plus petit qu'un atome et plus grand que le monde, seul tu vis. C'est par toi que la terre est féconde, tu brilles dans la flamme et tu vibres dans l'air. Salut, grâce des fleurs et des fraîches pelouses, austérité des monts, grande voix des forêts, ô vaillance, ô vertu, silence des secrets, pureté de la Vierge et bonheur des épouses, immuable figuier qu'enveloppent les vents, tu sens vivre et frémir la moindre de tes feuilles, et tandis qu'en toi-même, ô Brahme, tu te recueilles, tu palpites sans fin dans le cœur des vivants. Comme un irrésistible océan tu déferles, en jetant vers le ciel une écume de Dieu. Et n'es-tu pas aussi le fil mystérieux qui traverse le cœur de millions de perles? Brahma, presque aveuglé par ta pure splendeur, s'éleva vers ton front. Moi, plongeant aux abîmes, j'espérais contempler enfin tes pieds sublimes. Nous n'avons pas trouvé de borne à ta grandeur. Mais, t'ayant deviné sous tes métamorphoses, je m'enivre avec toi de ta félicité. J'habite pour jamais ta royale cité. Moi-même je suis Brahme, et Brahme est toute chose.